morning, ami Chang pastor ase. Aji morning moikhan logote ekta saman yate rakhi kena dikhi ase. Utu saman karne olop koi dibole mon ase. Etia moikhan COVID-19 kuntu dunia sob te bimar pungchi kena ase aru manu bishi muri ase. Utu karne moikhan prevention karne sob manu moikhan hand sanitizer use kuribole moikhan ke advice di kena ase. To aji moikhan logote utu saman karne olop ekta kotha koi dibole mon ase. Yate brother Tali, tai CPU computer laga para saman toh bhitor laga ki ki parts toh olai di kena, aro yate tai nijor para invent kuri kena, etia toh hoile toh automatic ketia hat yate ghusabo, utu hand sanitizer tai nijor automatic ase, enaka namibo. To hat dhulabole karne moikhan Chang Baptist Church Mokokchung ke tai donate kuri ase, aro tai utu invent kurise. Utu karne aji brother yate olop idea ekta, kinaka ekta kam kurise, utu karne machine karne olop koi dibole mon ase. Etu hand sanitizer ase, aro etu glucose injection laga ase etu, aro 9 volt battery ase etu, aro etu mobile phone laga battery ase, aro etu sensor ase, aro etu relay, etu khan connect kurina CPU cabinet purana te etu connect kuri dise. To hoile etu automatic hand sanitizer hoise. Brother Tali, tai moikhan laga Christian Education Director ase, aro tai para etu invent kurise. Etu karne bishi khushi pa brother logo aro church para janai dia ase. Etu logote etu moikhan karne church karne banai dise de koina moikhan bishi khushi pa aro etu nishina kam bhal kuribo para karne khushi pa etu sob ke janai dia ase. Thank you.